Tere õhtust, rõõm on teid näha kõiki. Alustame siis jumalateenistust ja teeme seda küsimusi arutama, et see on sulle õnnistus. Nii et nad ei ole tänulikud selle eest. Näiteks Rootsi võtab neid vastu, annab neile igasuguseid asju. Ja oli just üks intervjuu sotsiaalmeedias levis see küllalt kiiresti Rootsis eriti. Tegemist oli Rootsis sündinud mahameedlasega, kes oli Rootsis kasvanud, saanud osaks kõik Rootsi nagu soodustused ja kõik muud niisugused asjad ja siis oli läinud ISISe ridadesse võitlema. Siis kui talt küsiti, et mida sa siis rootslastest arvad, et kas sa nagu tänulik ei ole nende suhtes või? Et nad andsid sulle kõik nii palju ja võtsid sind oma kodus. Ei, see kõik on Allah, tähendab, nendele ma ei võlgne midagi. Ja et see ongi, see on nende õigus. Ühesõnaga, et nad paljud tulevadki siia oma õigust teostama. Et neil on õigus, see kõik kuulub neile niikuinii ja siis see, et kui keegi räägib siin mingit integreerimisjuttu, see on äärmiselt rumal nagu idee. Ja inimene ei tunne reaalsust absoluutselt. Ja tegemist on nagu ka sellega, et paljud muhameedlased, kes muidu ei radikaliseeruks, sellise kontingendi massilise sissevoolu juures, see võib juhtuda, et asjad lähevad teistpidi. Nii et tegemist on tegelikult väga, väga tõsise asjaga. Ja nagu Pariisi aktidest oli ka näha, üksjagu osalisi oli ikkagi Euroopas sündinud ja kasvanud. Et ei olnud niisama. Et see on palju rohkem on oht niisuguses küsimuses. Küsimus on ideoloogia, küsimus on mõtteviis. Ja Rootsi lasteaedades ma rääkisin just eile Abebaga, kes Abeba Rossum, kes pühapäeval peab meil teenistust siin. Ja kes on elanud Rootsis ka nüüd 94. või niimoodi aastast. Alates ütleb, et see konflikt käib juba lasteaia tasandil. Et 3-aastane muhameedlase laps läheb lasteaeda ja küsib teiselt lapse käest, et kas sa oled kristlane. Teine ütleb, et jaa, fui, sa haised nii jõledad, minema kao ära, ja nii edasi, sa oled jälk ja sa oled vastik ja nii edasi. Ja laps tuleb nuttes koju, ütleb emale, et ma ei taha enam kristlane olla. Sellise nurga pealt, sellel tasandil on juba see ajuloputuse surve. Et see jutt, et lääne ühiskond hakkab neid integreerima, see on nagu tõsiselt asjatundmatu idee. Aga see selleks. Me oleme täna selle koha peal, kus me räägime inimestest ja inimeste mõtetest ja ideedest ja just selle seisukoha pealt, mis juhtub siis, kui inimestel on oma ideed ja need ideed on palju suuremad, kui on inimeste ideed kasvavad suuremaks kui Jumala ideed. Ja vaatame neid ideesid Luuka evangeeliumi 13. peatükist. Siin on Luuka evangeeliumi 13 ja siin on Herodese vaenulikkus ja tähendamissõnad sinep ivakesest ja haputaignast, kuidas Jumala kuningriik levib ja igasugused muud sellised asjad, viljatust viigipuust ja manitsust patukahetsuseks. Aga ta lõpetab selle kõik peatüki lõpus, hakkame sealt lugema 31. salmis, see on Herodese vaenulikkus.
Samal tulid mõned variserid, ütlesid talle, välju ja mine siit ära, sest Herodes tahab sind tappa. No see oli siis kohaliku nelivürst, siis asevalitseja seal, selle piirkonna pealik. Tema ütles neile, minge ja ütelge sellele rebasele, vaata, ma ajan kurja vaime ja teen terveks täna ja homme ja 3. päeval ma jõuan eesmärgile või saavutan selle, milleks ma tulin. Siin on seda võimalik erinevat tõlkida, aga 68. aasta eestikeelne tõlge ütleb, ma jõuan eesmärgile. Siiski ma pean veel rändama täna ja homme ja ka ülehomme, sest see ei sobi, et prohvet saab hukka mujal kui Jeruusalemmas. Ja siin on nüüd tegemist mitmekihilise tekstiga, sellepärast, et täna ja homme on ühtlasi ka viide aastatuhandetele. Siin on milleeniumitest on ka juttu. 3. aastatuhandel ma jõuan sihile. See on tema sünnist ja surmast alates. Ja me oleme nüüd selles aastatuhandes juba, Kristuse sünnist alates. Ma ajan kurja vaime välja, teen terveks täna ja homme 3. päeval ma jõuan eesmärgile. Otseses tähenduses oli mõte ikkagi need vahetud perioodid, milles tema elas. Ja siin on ka viide tema surmale, et ta on 3. päeval tõuseb üles. Niimoodi, siiski ma pean täna homme rändama, eks ole, et ei sobi, et prohvet hukkub mujal kui Jeruusalemmas. See märkus on üsna kibe märkus. Jeruusalemm peaks olema usu keskkoht. Seal peaks olema Jumala tundmise keskkoht. Aga paraku on osutunud selleks keskkohaks, kus tapetakse ära need, kes Jumalat tunnevad. Ja ei ole ka mitte midagi imestada, et usk võib muutuda religiooniks ja pöörduda täiesti oma algallika vastu, täiesti 180 kraadi ja see ongi üsna tihti juhtunud. Aga ta ei lõpeta siin, vaid ta räägib kaebehüüu Jeruusalemma saatuse pärast ja ta ütleb, Jeruusalemm, kes sa tapad prohvetid ja viskad kividega surnuks need, kes sinu juurde on läkitatud. Kui mitu korda ma olen tahtnud koguda sinu lapsi otsa kui kana oma poegi oma tiibade alla, aga teie ei ole tahtnud. Vaata, teie koda jäetakse teil maha ja tõesti, ma ütlen teile, et te ei näe mind enne, kui tuleb aeg, mil te ütlete, õnnistatud olgu, kes tuleb issanda nimel. See on päris karm tekst ja siin üks mees ütles selle kohta väga ilusti, et see on nagu juudi nali, kus 2 juudi noormest, siis vaimuliku kooli õpilast räägivad omavahel, üks ütleb teisele, et kuule, et tead sa, et ma leidsin fantastilise vastuse, aga mul ei ole sellele vastusele küsimust. Et see või vahest elus niimoodi olla, et meil on vastused, aga küsimust ei ole. Aga siin on täpselt samamoodi, see kõlab just kui vastus, millele pole küsimust. Sellepärast, et ta ütleb, mis see seis on. Sa tapad prohvetid, viskad kividega surnuks need, kes sinu juurde on läkitatud. Kui palju kordi ma olen tahtnud koguda su lapsi otsa kui kana oma poegi tiibade alla, aga teie ei ole tahtnud. Teile ei ole sobinud. Mõte on nagu selles, et Jumal on pakkunud välja erinevaid asju ja ta on kogu aeg liigutanud, ta on kogu aeg tegutsenud, aga inimesed on arvanud midagi muud. Neil on olnud mingid oma ideed ja nad on järginud oma ideid. Ja see ei ole mitte see, et nad ei saa aru, mida Jumal pakub, vaid seal on palju tõsisemad lood mängus. Sama konflikt on meil täna ka. Hästi palju on meil täpselt seda sama probleemi ka tänastes kristluses. Väga paljudel on väga kindlad ideed, et see peab olema kindlasti nii, nagu meie arvame või mõni komitee või mingisugune muu asi on arvanud. Aga tegelikult see ei pea olema nii, nagu inimesed on arvanud, vaid see peab olema hoopis nii, nagu Jumal on arvanud. Aga need on niisugused ideed, mis täna ringlevad ja me võiksime öelda tegelikult ka seda, et kui kogudus ei oleks väga suurel määral taganenud, kui kirik ei oleks taganenud oma rollist ja oma kohust täitnud nii, nagu see tegelikult tema kohus on, siis islamil ei oleks täna üldse nii, seda tänast probleemi ei eksisteeriks sellisel kujul. Väga palju asju, mida islam ütleb, või vähemalt isegi need maru ennast islamistideks väitvad inimesed, ütlevad, minu meelest hakkame Al-Qaidast pihta ja Bin Ladenist või ükskõik kellest, siis suur osa nende sõnumitest, postulaatidest, mida nad ütlevad, need on tegelikult piibli postulaadid. Need on vaimsed postulaadid ja need on ka tõesed postulaadid. Näiteks nad ütlevad, et te olete ära taganenud Jumala kartusest, et te olete allakäiv ja hukkuv ühiskond, te olete rajanud ennast teie väärtustele, mis ei ole väärtused, et te olete
vahetanud Jumala tundmise hoopis millegi muu vastu, mis see on täiesti tõsi, siis nad ütlevad, et aga Jumal on olemas, aga me kõik peame tema silmi ees aru andma. Pärast surma tuleb meil tema kohtu ees seista, meid kaalutakse läbi, meid valgustatakse läbi ja nii edasi. Need on kõik sellised asjad, mida tegelikult piibel ütleb ja see on tegelikult koguduse sõnum. Ja me näeme tegelikult ühte päris tõsiasja, et kui kogudus ei tee seda, mida ta peab tegema, siis leiab Jumal kellegi, kes tuleb ja teeb seda. Ta teeb seda väga palju ebameeldival viisil ja teeb seda kuidagi seksival viisil, mida keegi meist ei taha. Aga Jumal kindlustab, et see sõnum jõuab ühel või teisel viisil kohale. Sellepärast, et ühte asja peab nagu islamimeeste kasuks küll ütlema, nad ei pea läbirääkimisi. Nad absoluutselt ei pea läbirääkimisi. Aga mis iseloomustab tänast kristlust on see, et kristlus peab läbirääkimisi kõige üle. Kristlus täna lubab endale nina peale kirjutada kas või homoseksualistidel, kuidas uskuma peab ja kuidas ei pea uskuma. Või mis on ikka tõeline kristlus. Mingid inimesed on võtnud endale õiguse defineerida kristlikku usku nii nagu nemad heaks arvavad, kusjuures need inimesed isegi ei väida ennast kristlased olevat. Ja kirik laseb selle rahulikult juhtuda ja tahab olla maailmaga niisugune sõber, kui vähegi veel olla saab, et ikka meid võetakse normaalselt täna vastu ja nii edasi, meid ka ikka normaalseteks inimesteks peetakse. Jah, hukkuvas ja mädanavas ühiskonnas olla populaarne ei ole just eriti suur au. Ja nüüd küsimus ongi selles, et nüüd on siin üks teine seltskond, kes on asjadest küll ikka üsna valesti aru saanud, aga mõnes põhipunktis on neil paraku ka õigus midagi üle teha. Ja selles mõttes õppida on neil seda, et nad ei pea läbirääkimisi. Ma ei tea, kui palju kristlasi leiaks, kes oleks nõus ennast näiteks surma saatma oma põhimõtete nimel. Loomulikult see on selge, et ütleme, need enesetapu pommitajad enamustki, seal ei ole tegemist usuga, vaid sõna otseses mõttes ajuluputusega. Need on ikka kaks väga erinevat asja. Kui sa võtad noore inimese ja programmeerid ära sõna otseses mõttes, siis küll jah. Aga ütleme, põhimõtteliselt, kui palju leiaks kristlaste kirikute seast täna neid inimesi, kes oleksid nõus oma elu loovutama selleks, et mitte müüa oma põhimõtteid. Ausalt öeldes lääne ühiskonnas see ei olegi nii lihtne. Selgub, et ei tahaks nagu väga loovutada, tahaks mugavalt ja mõnusalt elada. Ja see on tegelikult probleem. Täpselt seesama probleem on siin selles kirjakohas ka. Miks nad viskasid prohvetid ja kividega surnuks, kui Jeesus ütleb, et Jeruusalemm, sa tapad prohvetid, eks ole, ja viskad kividega surnuks need, kes sinu juurde on läkitatud. Miks ta ütleb seda? Ta ütleb seda lihtsalt ühel põhjusel. Ja see põhjus on väga lihtne. Inimesed tunnevad küll ära, et see, kes on läkitatud nende juurde, on tõesti Jumala poolt läkitatud. Aga nad otsustavad seda mitte tunnustada, mitte vastu võtta, sest see segab nende plaani. See ei sobi nende plaaniga, nende elu jaoks. Neil asi on ära jagatud. Raha, mõjuvõim, privileegid, kõik on ära jagatud. Ja nüüd tuleb keegi räägib mingist aususest. Sa ei saa aru, kuidas elu käib. Sa oled veel idealist, sa oled rumal, sa ei saa aru, kuidas maailm toimib. See on see Herodese küsimus, et mis asi see tõde veel on? Küsib Jeesus, eks ole, Herodes küsib, Pilatus küsib, Jeesuse käest, mis on tõde? Mis on tõde? Mis asi see tõde selline on? Mis sellega, mis siin toimub üldse pistmist on? Keda huvitab mingi tõde? Aga paraku on nii, et maailm on rajatud tõe peale. Maailm ja see tõde ei ole kirjutatud mitte mingisse piibliraamatusse ainult. Piibliraamat on tõde, mis on sõnastatud inimese jaoks. Aga tõde iseenesest on kirjutatud aega ja ruumi ja õhku ja vette meie ümber. See on palju vingemalt paigas, kui meile tundub. Ja kui me ütleme, et seda tõde ei ole olemas, siis mõne aja pärast tabab meid valus üllatus ühtede või teiste probleemide näol. Ja ütleme, mis puudutab seda ühiskonda, siis tegelikult see probleem on samasugune. Näiteks lääne ühiskond on täielikult, lääne kultuur on ära unustanud, et ta on rajatud kristlikele väärtustele. Ja ta arvab, et need väärtused saavad eksisteerida lahus vundamendist, millest nad on võrsunud. Aga täpselt nii, nagu sa võtad lõike lille või taime, sa lõikad ta jala pealt ära, mõne pärast ta närtsib ära. Ta sureb ära, sest tal ei ole juurt enam all. Täpselt samamoodi
need väärtused, millele on lääne ühiskond nagu rajatud, ei püsi lahus sellest juurest. Miks ei püsi? Seepärast, et oma kasu on suurem, oma jonn on suurem, patu ja kurjuse jõud on lihtsalt suurem. Midagi ei ole teha. Et kui see probleem siin on ikka seesama, et inimene tunneb ära, et see on küll õige, aga tal ei ole südant selle õiguse jaoks. Ta ei kavatsegi oma südant sellele avada ja ta ei kavatsegi sellele südant lahti teha. Sellepärast, et mis sellel mingisuguse eluga siin maailmas pistmist on? Mis sellel üldse millegagi tegemist on? Elu ju, keda huvitab? Kohtus õigust, ärge tehke nalja. Mingi otsige õigust siin maailmas. Et see on mõttetu tegevus. Ja see on see küsimus. Paljudel inimestel on see sama küsimus. Ja samas kõige hullem on see, kui see sama küsimus tekib koguduse või kiriku sees. Ja kui see tõele rajatus või ehtsusele rajatust läheb usu seest või kiriku seest või koguduse seest kaduma, siis tegelikult on kaduma läinud kõik. Kõik asjad on kadunud. Sest kirik ei oma Jumalat. Jumal ei ole kirik oma. Kirikul ei ole Jumala monopoli. Tal ei ole Jumala müümise frantsiisi isegi mitte. Kust ma seda tean? Aga sellest, et Jumal töötab massiliselt väljapool kirikut ja sõltumatult kirikust. Ja seda on üle maailma näha. Kellel on silmad näha, kes natukenegi ringi liiguvad ja kuulete, kuidas Jumal näitab ennast, ilmutab ennast täiesti sõltumata sellest, mis seal ümberringi on. Ja seda kultuurist sõltumata, isegi usust sõltumata. Ja paljudele mohameedlastele on Jeesus ilmunud. Mohameedlikele liidritele on Jeesus ilmunud. Siin oli, üks pastor rääkis meile, kuidas üks Egiptuse kristlane võeti kinni, auto sõitis juurde, mingisugune buss või džiip, hüppasid mustades maskides mehed välja, kott pähe autosse ja minema. Ja mees oli kristlasest, ta oli vist pastor või midagi niisugust, ja mees arvas, et nii, nüüd on viimne tunnike käes. Et mohamedlased rabasid ta kinni ja viivad ära ja nüüd ongi otsas. Ja siis teda viidi kuskile, lõpuks lasti köiega kuskilt alla, ta mõtles, et huvitav, kuhu õudust auku teda nüüd pannakse. Viimaks võeti tal kott peast ära ja siis selgus, et ta istus terve rea mullade ja suurte mohameedlike liidrite nagu seltskonnas ja need ütlesid, et vabandame väga, et me pidime sind siia niimoodi tooma, aga me ei saa avalikult sinuga kohtuda. See ei ole võimalik. Aga meile kõigile on Jeesus unes ilmunud korduvalt. Ja et me palume, et räägi meile, mis värk on. Räägi meile, milles asi on. Et seda ei mõtle ükski kiriku kogu välja. Seda ei mõtle ükski see ei ole niimoodi. Ja sellepärast ma saan öelda seda, et Jeesus ei ole kiriku oma selles mõttes. Ja niimoodi, seda saab niimoodi öelda. Loomulikult võib öelda, et kirikut ei ole ilma Jeesuset. See on täiesti selge. Aga Jeesus ilma kirikut on küll. Kirik on nii palju kui palju tal on Jeesust, kui palju tal on Jumalat päriselt. Ja kui tal seda ei ole, siis ta on lihtsalt üks religioosne struktuur, millel on oma enese huvid, muide. Ja see on nüüd see, mis on nagu tõsine läbi ajaloo olnud, et asi hakkas minema apuks siis, kui kirikul tekkisid oma huvid. Tal oli, kui te lööte teoloogiaõpingutes kohtute, siis te kohtute sellega ka, kui katoliku kiriku üks postulaat on see, et kirik ei ole oma väge saanud mitte ainult Jumalalt ja Jumala sõnast, vaid tal on ka oma enda vägi, oma enda jõud. Ma küll huvitav, kus see siis pärit on ja mis jõud see selline on. Ja väidetakse, et aga näed, seda on näha sellest, et kirik võttis ja muutis ära hingamispäeva. Laupäeva pealt pühapäeva peale. Näed, oleme vinged, muudame päeva ära, kui tahame. Ja näed, ei müristanud ja löönud välku, umbes niimoodi. See on vundament, millele on asi rajatud ja kui see nii algab, siis ei ole ka imestada, et see lõpeb päris kurvalt teinekord. Ma ei taha kuidagi öelda, et kõik katoliiklased on lootusetud religiooni jüngrid, kellel ei ole Jumalast aimugi. Absoluutselt mitte. Mõtleks, et igas kirikus on igasuguseid inimesi. See võite, kuna katoliku kirik on üks kõige vanemaid kirikud, siis seal on ka kõige rohkem aega olnud asju sõnastada, kõige rohkem aega ka lolliks minna. Kõige rohkem aega igastul asjadel üles kasvada ja nii-öelda oma kuju võtta nii headel kui halbadel asjadel. Et sellepärast tuleb sellest ka niimoodi aru saada.
Ja meie ülesanne ei olegi täna leida, kes see kõige õigem usklik on või kes ei ole, vaid pigem me räägime seda selleks, et me oskaksime oma enda hoiakuid kuidagi õigeks panna, et me ei komistaks nendesse ämbritesse, mis juba aastasadu on juba tee peal olnud ja millesse juba on ammu komistatud ja kolin on juba mitu sajandit, tuhandeid aastaid on kuulda seda kolinat. Et me ei pea sinna samasse kolinasse astuma uuesti. Üks asi, mida piibel väga rõhutab, on iseseisev mõtlemine. Ta täiesti otseselt hoiatab selle eest, et sa ei peaks olema lihtsalt niisugune, kuidas ma ütlen, ma mäletan, mina vihastasin piiblikoolis. Ma õppisin Rootsis piiblikoolis, ma tõsiselt vihastasin. Ja ma esitasin igasuguseid küsimusi kõigi asjade kohta ja mul oli palju erinevaid arvamusi ja siis minu käest üks õppejõudust küsis, et aga miks sa küsid selliseid küsimusi? Ma ütlesin, et ma tahan teada, kuidas asjad tegelikult on, kus see tõde on. Ma ütlesin, et päris tõde. Ja siis vastuse sain sellise, et aga ei ole vaja otsida. Meie suur õpetaja, juht ja eeskuju, meie pastor, tema leidis juba tõe üles. Et me ütleme sulle, mis tõde on. Sina anti oma nokk lahti ja me paneme sulle vooliku suhu, vajutame pedaali ja nagu kana söötmisega on sul kõik pugu õiget värki täis ja sul ei ole vaja enam mõelda midagi ega otsida midagi. See vastus mind ei rahuldanud ja ma loodan, et see rahulda teid ka. Väga tõsiselt loodan, sellepärast, et oletame, et mina leidsin selle tõe üles. Ma võin teile öelda, et ma tean, kuidas see tõde on. Aga see on minu tõde ja mina leidsin selle. Sina ei saa sellest elada. Sa pead selle enda jaoks ise leidma. Ma võin sulle isegi välja öelda, mis see on, aga see ei saa sinu omaks enne, kui sa oled selleni kasvanud ja see on sinusse kasvanud kontakti läbi Jumalaga ja läbi kahtlemiste muide, läbi kriiside, läbi valusate hetkede, läbi kõrbe momentide. Sa ei saagi teistmoodi uskuda. Kui sa kunagi ei ole kahelnud selles, et äkki Jumalat ei ole olemas, et äkki kõik, kes kirikus käivad, on peast nikastanud. Äkki sina oled peast nikastanud. Kui sa kunagi ei ole selle mõtte peale tulnud, siis keegi ütles selle kohta ühes komöödias, et oota, sa oled veel noor. See oli üks pankuri, kes väga solvus, kui teda kahtlustati maffia raha pesemisest, et mind ei ole kunagi nii solvatud ja me ütles, et oota, sa oled veel noor. Et jõuad veel. Igal juhul võib öelda niimoodi, et need tõed ei ole iseenesest mõistetavad ja võib öelda ka seda, et Jumal on tahtnud, et inimene mõtleb oma peaga. Kui sa oma peaga ei mõtle, kui sa ise ei arutle, kui sa ise ei taha midagi teada saada, ega sa ei jõua ka kuskile. Mina ei saa elada kellegi teise usust. Vaata, kui asi karmiks läheb, siis on mul ikkagi ainult 2 kaaslast. Minu lähedased inimesed enamasti ei ole seal või nad ei saa mind aidata. Ja kohal on kindlasti härra Kurat, härra Murphy on temal kaasas nagu meeskonna liikmena ja siis on kindlasti kohal Jumal. Võib-olla mitte nii nähtavalt kui Kurat, aga ta on igal juhul kohal, sest kiri ütleb, et ta on igal pool. Ja mina pean otsustama, kelle versioon tegelikkusest vastab tõele. Kas Kuradi versioon või on see Jumala versioon? See on päris tõsine lugu, ega mul ei ole, see ei lähe kellelegi jaoks kergeks ja kui keegi arvab, et temal seisab elu ees, kus Jeesus on lahkesti kõik kannatused ära võtnud, siis mul on sulle ületus, see ei ole kindlasti nii. Palju niisugust lääne kultuuri kristlust on kukkunud sellesse samasse auku, et katsume kannatustest lahti saada. Et mingit kannatusi ei oleks, mingit kriisi ei oleks, mitte mingit probleemi ei oleks. Magus, paks, suhkruvabaga kaotud elu kuni taevasse välja. Pole viga, küll Jumal korraldab kõik ära. Näeme reaalelust, et see tegelikult niimoodi ei ole. Reaalelu on ikkagi see, mida Jeesus ütleb, et kitsas on tee, ahtak on värav, mis viib igavesse ellu. Uus testament ütleb, et meil tuleb võidelda, et minna sisse kitsast väravast. Ja ütleb, et paljud üritavad minna sisse, aga ei suuda, ei jaksa. Seepärast, et mingid muud soovid, ihad, tahtmised, midagi muud on suurem, midagi tõmbab kõvemini. Ega juudid ei olnud rumalad. Nad olid ju Jumalat füüsiliselt näinud. Nad olid näinud tema tulemist füüsilisel kujul taevast alla. See ei olnud mingisugune nali. Nad olid näinud ikkagi niisuguses koguses üleloomulikke asju, mida ikkagi teistel rahvastel annab ikka võrrelda seda. Ei ole niisuguse kaliibriga mehi kellegi teise rahva seas palju olnud, kui juutidel on olnud. Ja tahaks öelda seda, et kui kõige selle otsa ikkagi nad kahtlevad ja viskavad selle sama Jumala prohvetis, tapavad ära ja tema sõnumitoojad viskavad kividega surnuks, midagi peab seal olema.
Miski peab seal olema, mis on hoopis teistsugune kui see, mida nagu inimese pealt paistab, eks ole. Peab olema midagi, mis on ahvatlev, midagi, mis on nagu suurema jõuga kui see tõde, mida pakutakse. Sest see dilemma on sageli selles, et see, mida, ütleme, selle maailma reaalsus, mida sulle pakutakse, on sageli käega katsutav. Kohe. Sinu rahuldus kohe. Sinu kaif kohe. Tee pudel lahti ja kohe. On ju? Mine ainult sinna aadressile kohe, eks ole. Mine ainult kirjuta siia alla kohe. Saad. On ju? Aga see, mida Jumal pakub, on justkui nähtamatu. See on usu kaudu. Aga mis siis, kui mul ei ole õigus ja ma uskusin valesti? See on küsimus, mida tuleb endale esitada. See on päris tõsine küsimus, muide. See küsimus, me oleme näinud, kus Süürias ISIS tapab kristlasi tõesti massiliselt, lapsi seal hulgas, eks ole. Ja küsitakse, et kas te loobute Kristusest või ei loobu. Kui ei loobu, siis pea maha. Oled nõus, see on päris karm. Kas sulle, ma pean ütlema, et minule ei meeldi, kui noaga hakatakse pead maha laikama. Ausalt ei meeldi. Eelistaks kuidagi meeldivamat lahkumist. Aga küsimus on nagu tõsine, oled nõus? Lapsed ju leiavad endas jõudu ütelda, et ei loobu. Ja nii, see on palju selliseid tõsisemaid asju. Sellel hetkel selles kohas olla, usu mind, verehais on üleval, laibad on ees. Ja see õudus on kohutav ja see on reaalne, see on kohe peaaegu käega katsutav. Aga see, mis Jumal pakub, see on justkui ei ole seal. Aga ta on tegelikult olemas. Aga selleks on vaja teisi silmi, et seda näha. Selleks peab olema midagi peab sügaval olema kuskil. Ideoloogia nimel niimoodi surra. Ma ei tea, kui palju mõtet seal oleks. Võib-olla natuke oleks, aga mitte eriti. Tegelikkuse eest surra, seda küll eriti teades, et selle surmaga elu ei lõpe. See on midagi muud. Aga kui me tuleme siia tagasi sellesse teksti, kui palju kordi ma olen tahtnud teid koguda otsa kui kana oma poega oma tiibade all, aga te ei ole tahtnud. Teil on oma idee tulnud. Teil on oma jonn, teil on oma salaplaan. Murphy seadustes on kirjas siuke tore asi, igal ühel on oma salaplaan, mis ei lähe läbi. Aga kõik ikkagi üritavad. Igal ühel on oma salaplaan, mis ei lähe läbi, aga ikkagi. Ja teate, vaata, teie koda saab olema maha jäetud, mis tähendab, et teie püha koda, see paik, mida te peate pühaks ja see kindlus, et me ütlete, et meiega ei saa midagi juhtuda, kuna meil on tempel, elava Jumala tempel on meil keset linna ja Jumal on seal sees. Päriselt ka. Ja selle tõttu ei saagi meiega midagi juhtuda. Kui keegi kavatsebki meile midagi teha, siis me ütleme ja Jumal tuleb sealt templist välja ja näitab kõigile, kuidas Luukas õlut teeb, eks ole. Ja ongi asi korras. Mis te meiega teha saate? Meil ei ole midagi karta. See on nagu vingem versioon, veelgi vingem versioon sellest, et neil on tuumarelv, eks ole. Tuumarelv on tuumarelv, aga kui sul on Jumal, kes on läinud taeva ja maa, sellega on nagu nutune võidelda. Tuumarelvaga saab veel kuidagi hakkama, aga võib-olla sa saad enne õiget aega taevast alla lasta selle raketiga või midagi muud. Aga hea küll. Aga siin öeldakse, et nüüd see koda jääb tühjaks. Jumal läheb ära. Te ei leia teda enam. Ja te ei näe teda enam. Ja te ise ei saa seal enam olla. Ja teil puudub, terve see asi kaob teilt üldse ära. Ja tõesti ma ütlen teile, te ei näe mind enne. Töötab juutidele, kusjuures religioossetele liidritele, variserid on seal ümber. Ta räägib nendele, te ei näe mind enne, kui te ütlete, õnnistatud olgu, kes tuleb issanda nimel. Ja tead sa, mis sellel lausel on tegelikult palju niisuguseid tõlgendusvõimalusi, aga ma kahtlustan, et see võti on selle koha peal, kus Nikodeemus tuleb Jeesust kohtama. Keegi mäletab seda lugu. Nikodeemus on suur kohtuliige. See on siis juudi rahva ülim juriidiline organ. Sinna võeti ainult väga auväärsed ja väga niisugused lugupeetud mehed. Ja Nikodeemus on selle Sanhedrini liige siis.
Ja see oli ka üks põhiline seltskond, sinna kuulusid ülempreestrid ja kirjatundjad ja kõik rabid ja värgid ja ühesõnaga kõik, kes midagi tähtsat olid, nemad kuulusid sellesse seltskonda. No nii. Ja nüüd tuleb üks selle seltskonna liiget, tuleb öösel Jeesuse juurde. Ütleb, et kop, tere Jeesus. No mis on? No tead, õpetaja, kõigepealt ütleb talle õpetaja, rabi. Teised ütlesid, et sa oled lihtsalt suvaline mats. Nikodeemus ütleb talle, sa oled õpetaja. Me tegelikult teame, et sa oled Jumalalt pärit. Sest keegi ei või neid tunnustähti teha, mida sina teed, kui Jumal ei ole temaga. Tähendab, meil on kabalistid, need suudavad üht-teist teha. Meil on maagid ja nõiad ja me teame, vaimsete maailmade, kurjade vaimudega, igaste vaimudega saab igast asju teha. See on tõsi. Aga siukest värki, mida sina teed süstemaatiliselt, selle tasemeni nagu ei küündi. Kui Jumal ei ole platsis, siis sellist värki ei toimu. No nii. Ja ta ei oska rohkem midagi öelda. Ta sisuliselt ütleb, et Jeesus, ma tahan seda värki, mis sul on. Ma ei oska seda küsida. Ja Jeesus nüüd annab talle sellise vastuse, mida ta mitte kellelegi enne ei ole andnud. Ja ta ütleb, tõesti, ma ütlen sulle, et sa pead uuesti sündima. Sellest vestlusest on pärit meie arusaam uuesti sünnist üldse. Me ei teaks sellest midagi, kui Nikodeemusega vestlus ei oleks meil evangeeliumites. Ja ta ütleb, et sa pead uuesti sündima. Mismoodi? Nikodeemus ei saa aru, ta ütleb, et ma ei saa, mul on nüüd täiskasvanud mees, kuidas ma oma ema ihusse saan pugeda tagasi uuesti sündida. See ei ole võimalik. Jeesus ütleb, loomulikult ei ole võimalik, et sa pead aru saama, et see, millest sina räägid, on füüsiline ihu. Selle sa saad oma ema käest ja see, mis füüsilisest ihust sünnib, see ongi füüsiline ihu. Aga me ei räägi sellest, aga mis vaimust sünnib, on vaim. Ja ta viitab, et ta räägib vaimsetest asjadest. Ja ütleb, kui keegi ei sünni veest ja vaimust, siis ta ei või pääseda Jumala kuningriiki. Vesi on siin sümbol Jumala sõnast esiteks ja teiseks ka meeleparandusristimisest. Meeleparandusristimine oli juhtide seas üsna tuntud. Et selles mõttes paljud olid ristinud, prohvetid olid ristinud meeleparanduseks inimesi. Viimasena tegi seda enne Jeesuse tulekut risti Johannes ja seda meeleparandust peetigi Jeesusele tee tegemiseks või tee valmistamiseks. Mis asi on meeleparandus? Meeleparandus on ju tegelikult see, et sa ütled, et Jumal, ma panen oma ideed ja oma tahtmised, oma jonni kõrvale ja ma alistun sulle. Ma nimetan halvaks seda ja pean ka tegelikult halvaks seda, mida sina halvaks pead. Ja pean õigeks seda, mida sina õigeks pead. Ma tahan ja kõigest südamest olla sinuga ühte meelt, Jumal. See on meeleparandus, mitte miski muu asi. Ja nüüd see ongi see, et ta ütleb, et kui sa sünnid veest ja sünnid vaimust ja ta viitab Jumala vaimule, mitte mingi suvale, kuidas meil on Eestis hästi palju juttu Eesti vaimsusest ja olete kuulnud juttu, Tartu vaim on niisugune asi olemas. Ma ei tea, mis jõletis see on, aga minu meelest see on üks kole asi. Et ma olen näinud inimesi, kes sellest purjus on, minu meelest neil on kõigil nad midagi viga. Aga mitte Tartu linnal midagi viga oleks, aga niisugune Tartu vaim on küll kiiks. Eestis on teisi kiikse ka, igasuguseid kiikse on. Aga siin ei ole jutt kiiksudest, vaid siin on juttu Jumala vaimust konkreetselt. Et siin me võime öelda, et ühes linnas on selline vaimsus, mulle meeldib näiteks võib-olla Amsterdami vaimsus, kellelegi meeldib seal, ma ei tea, Pariisi vaimsus, kolmandale meeldib Jeruusalemma vaimsus, mis on üksjagu tõsine vaimsus ja päris kole vaimsus. Nii et see on päris tõsine asi. Jeesus muide ei räägi Jeruusalemmas siin väga hästi. Ta ütleb, et see oi, et see asi ei ole hea seal. Ega see on täna ka väga keeruline seal. See on, kui sa tahad maailmas leida kohta, kus on kõige rohkem religioosseid teemoneid ja religioosset kurjust, siis sul tuleb minna Jeruusalemma. Mitte Vatikani, vaid Jeruusalemma. Vatikan on ka keeruline koht, aga Jeruusalemm lööb teda üle, kindlasti. Et küsimus on selles, et asi ei ole selles, et midagi juudid oleksid hirmsasti seal need või teistsugused. Küsimus ei ole semitismis või antisemitismis või milleski muus. Küsimus on lihtsalt, see on see koht, mille Jumal on öelnud, et siin ma panen oma nime sinna. Ja sellepärast selle koha pärast käib kõige suurem rebimine. Ja sellepärast, mis asi seal on siis, mis seal võimu saavutab, sellepärast käib see rebimine. No nii, aga tagasi selle teksti juurde. Jeesus ütles, et sa pead uuesti sündima. Ja ütles, mis vaimust on sündinud, see on vaim. Mis on lihast sündinud, see on liha. Mis vaimust on sündinud, see on vaim. Ja sealt tuleb nüüd see lugu.
Ja see, arvestab, ta räägib seda juudile, Sanhedrini liikmele. Ja nüüd siin Jeesus räägib samuti sellele sama kogu liikmetele, võib-olla teistele, keda meil ei ole nimetatud, aga ta ütleb siin väga ilusasti, hei, te olete arvanud niimoodi ja ma olen kogu aeg tahtnud teile anda seda ja seda, aga teie ei ole tahtnud. Miks? Sellepärast, et teil on oma ideed, teil on oma mäng, teil on oma kasu, teil on kõik oma värgid. Teil ei ole mingit tõde vaja, teil ei ole mingit jumalat vaja, teil ei ole kottigi vaja, teil on kõik ära jagatud ja kõik on selge. Ja te tahate, et siis, kui teil jumalat vaja on, siis te tõmbate nöörist ja jumal hüppab karbist välja, kõpsti, eks ole. Ja siis nagu ketikoer hammustab seda, keda vaja ja siis läheb kuuti tagasi. Aga jumal ütleb, et ta ei ole nõus selline olema. Ta ei ole nõus niisuguses rollis esinema. Ja sellepärast ta ütleb, et ma lähen minema teie juurest. Ma lähen ära. Ja seda, mida te olete tahtnud, te ei saa. Ja te ei saa seda enne, te ei näe mind enne. Kui tuleb aeg, mille te ütlete, õnnistatud olgu, kes tuleb issanda nimel. Tegelikult lägita Jumal ükskõik keda. Aga me saame aru, et meil ei ole ilma sinuta tulevikku. Kas sa tead, mis selle asja taga on tegelikult? Selle asja taga on palju rohkem kui lihtsalt Iisrael või Iisraeli hakkama saamine või alles jäämine või isegi ristiusk. Asi on lihtsalt palju sügavam peal. Tegelikult on lugu selles, et ilma Jumalata ei ole inimesel lihtsalt otstarvet. Pole olemas. No võta lusikas või võta auto või mis iganes asi. Sellele asjale annab mõtte inimene. Usu mind, karud ei hakka autoga sõitma. Neil ei ole vaja seda. Neil on oma asi. Mõni pärdik võib-olla läheb sinna, vajutab nuppe, teeb tuut, seni kui aku veel töötab. Ja kogu lugu. Aga autot nad kasutama ei hakka. Niisugusel viisil kindlasti mitte. Autol puudub otstarve lahus inimesest täielikult, absoluutselt. Täpselt samamoodi inimesel puudub otstarve, kui tal ei ole Jumalat. Inimene on loodud Jumala jaoks. Me ei usu seda, ei saa olla. Aga nii on ometi. Piibel on hästi selgelt seda meelt. Jumal ei ole inimese jaoks, inimene on Jumala jaoks. Ja selle kaudu on Jumal ka inimese jaoks. Kui me võtame Jumala ära pildist välja, Jumal ei kaota midagi, kui inimest ei ole. Aga inimene kaotab kõik, kui Jumalat ei ole. Tal ei ole lihtsalt otstarvet. Ta võib eksisteerida, ta võib teha, ta võib mida iganes arvata kõigest. Tal ei ole mõtet, lihtsalt ei ole mõtet. Ta võib isegi edukas olla. Aga see sama küsimus, aga miks? See on problemaatiline. See on kõige suurem probleem kõigest sellest. Peale selle me oleme täna avastanud nii palju, teadus on meil vähemalt nii kaugele jõudnud, et me saame aru, et meil väga vabalt on hakanud tekkima tõsine kahtlus, et me ei olegi äkki võimelisedki kõigestki üldse aru saama, mida me oletasime, et me oleme kõigest võimelised aru saama. Aga selgub, et maailm on võib-olla kokku pandud niimoodi, et võib-olla isegi meie kõige paremad pead ei käi sellest üle. Mitte, et me ei võiks proovida, aga võib juhtuda, et lihtsalt ei ole meie tase. Sa võid ju näidata kitsele sisepõlemismootori joonised, aga ma ei usu, et kits sellest palju taipab. Ta on ju kena sokukene küll seal metsas, teeb möö ja ehmatab sind suveöösel koleda karjumisega, aga ta ei saa aru, mis asi on mootor ja ta ei saa aru, miks seda võiks vaja olla. Tema maailmas ei ole sellele asjale kohta lihtsalt. Ja meie ülbelt oletame, et meie rass või meie liik saab nagu absoluutselt kõigest, mis üldse olla võib, saab aru kohe niimoodi. Ei pruugi olla. Jälle see viib tagasi sinna päris algusesse. Ma ise ilu tegija, minu riik tulgu ja minu tahtmine sündigu. Ei vii väga kaugele. Aga ma veel kord ütlen, see kõik nõuab iseseisvat mõtlemist. Sa ei saa nendest asjadest aru, kui sa oma peaga ei mõtle, sa ei jõua ka kuskile välja. No nii, mida Jeesus mõtleb sellega, kui ta ütleb, et te ei näe mind enne, kui te ütlete õnnistatud olgu, kes tuleb issanda nimel? Ma usun, et ta mõtleb seda, et kui te tunnete ära kelle tahes
või mille tahes, mille Jumala elav vaim on läkitanud teie juurde. Ja te võtate ta vastu, loobudes kõigest sellest, mida teie arvasite. Saate aru, mida ma mõtlen? Ja ütlete, et ainult üks asi on tähtis, et Jumal saatis selle. Et see on Jumalalt pärit värk. Kõik muu ei ole tähtis. Vaat siis te näete mind uuesti. Enne te ei näe mind. Sest mis see tekst ütleb meile? Tekst ütleb väga lihtsalt. Te võtsite prohvetid ja tapsite nad ära. Te teadsite täpselt, et nad on õiged prohvetid. Ja te teadsite hästi, et Jumal oli nad läkitanud. Sest nad suutsid seda tõestada. See oli teie silme ees faktidega tõestatud. Ja te ikka tapsite nad ära. Te viskasite kividega surnuks need inimesed, keda Jumal läkitas. Ehkki te teadsite täpselt oma südames, et neil oli õigus ja nad rääkisid tõtt Jumala nimel. Ja te ikkagi tapsite nad ära. Et nüüd on niimoodi. Nüüd ei lase ma teil ennast leida enne, kui te panete kõik oma pretensioonid maha. Ja olete nõus ükskõik millises vormis vastu võtma seda, mida Jumal annab ja Jumalat ennast. Miks? Jeesus ütleb, kes võtab vastu selle, kelle mina olen läkitanud, see võtab mind vastu. Amen. Väga lihtne. Kes võtab vastu selle, kelle Jumal on läkitanud, see võtab Jumala vastu. Ta ütleb, te ei saa mind enne näha, kui te võtate vastu mind mis tahes vormis. Mäletate ühte teist Jeesuse tähendamissõna? Et te olete nagu jonnivad lapsed turuplatsil. Tuli risti Johannes, eks ole, ütlete, ei kõlba. Miks? Sellepärast, et käib kaameli karvadest, mingisugune kaameli nahast, mingi ülst on seljas, elab koopas kuskil kõrbes ja sööb metsmesilaste mett ja praetud rohutiltse. Tähendab, et muidu need on päris maitsvad, aga suured jooksud. Aga mitte Eesti traditsiooniline värk. Seal teate seda hästi, kõrbes ei olnud see mingisugune haruldus. Sõi rohutiltse ja metsmett. Ütleb, ei kõlba, see on mingi koopament, mingid tsiviliseeritud kultuuri ja nii edasi. Eks ole. Nüüd tuleb Jeesus, elab täiesti normaalselt, käib normaalselt riides, sööb nagu inimesed, joob nagu inimesed, ütleb, ei kõlba, söödik, joodik, patuste sõber, see ka ei kõlba. Ta ütleb, kuidas siis olla nagu teile meele järgi? Seda pidi ei kõlba ja teist pidi ei kõlba. Üks kord on lips viltu, teine kord on kärsk kärnas, kolmand kord on maal külmand. Mida siis teha? Et küsimus ilmselgest ei ole selles, et ei saa aru, vaid küsimus on selles, et oleme otsustanud mitte teada. Oleme otsustanud mitte aru saada. Ja sellepärast ütleb ka Jumal, te ei näe mind enne, kui te olete loobunud kõigist pretensioonidest. Mis iganes Jumal, mis tahes vormis, palun ainult tule kohale. Meil ei ole enam mõtet ega perspektiivi ilma sinuta. Kui selline värk sinu sees ei ole, siis see Jumalat ei leia. See on tõsi. Ma ei tea, huvitaval kombel, see on täpselt sama põhimõte kehtib meie kõigi kohta. Ei ole mingisugust muud põhimõtet. Senikaua, kui meil on oma arvamused, et kirikus peab olema täpselt siuke värk. Või see asi Jumal peab tegema täpselt nii, muidu mina teda uskuma ei hakka. Üks mees rõõmsasti, see oli üks siuke alkoholiküüsis olev siukene tänavakakleja. Tema ütles rõõmsasti, et Jumal, kui sa oled olemas, tähendab siis liiguta kardinat. Aken on kinni. Liiguta kardinat. Jumal ei olnud kade, liigutas kardinat. Poiss sai pooleldi kaineks kohe selle peale. Ja siis ta tahtis veel, et mingisugused tuvid lendaksid kuskilt või pääsukesed või mis nad oli. Ja need ka lendasid täpselt siis, kui ta tahtis ja nii, kui ta tahtis. Siis poiss sai täitsa kaineks. Ütles, et nii küll olla ei saa. Ilmselgesti Jumal on olemas. Ja muutis tema elu. Jumal on huumorimeelt ka, usu mind. Kohe väga palju. Aga ikkagi, kust siis meie enda huumorimeel oleme saanud? Ise tegime või? Ma ei usu hästi. No vot, niimoodi on see lugu. Meiega on sama asi. Lõppkokkuvõttes, kui sa tahad Jumalaga kokku saada, siis seal ei ole enam kohta sellele, et võt mulle meeldib niimoodi. Kui niimoodi ei ole, võt siis mina ei mängi ja võt mina sinuga asju ei aja. See on... Kas siin mõni on öelnud Jumalale, et kui nii ei ole, nagu mina tahan, siis mina üldse ei mängi? Mina olen küll öelnud Jumalale. Ma pean tunnistama, et ma olen nii loll küll. Et oli aega, kui ma ütlesin Jumalale küll kindlasti, et kui nii ei ole, nagu mina tahan, siis mina üldse ei mängi. Oi, see armas aeg. Midagi ei ole teha. Kunagi üks teatritegelane ütles selle kohta väga ilusasti, et nii loll, et ei haise ka.
Ja tõepoolest, midagi ei ole teha. Aga paratamatus on niimoodi, et oled see, mis oled, sealt tuleb edasi minna sealt, kus oled. Ja tuleb lihtsalt edasi minna. Tuleb õppida. Ma arvan, et me kõik õpime kuni surmani, ega siin palju rohkem midagi öelda ei ole. Aga need on tegelikult väga tõsised sõnad, mis ma usun, et on meie ette täna pandud niisugusel kujul. Ma arvan, et see on ka väga tõsine aeg. Ma ei tea, kuidas teiega on, aga tõsiselt. Mina näen Jumala sõnumit kuulutatavat muhameedlaste poolt, kes ei tee kompromisse. Jah, nad on sinna lisanud terve hulga kohutavaid õudusi ja muid, mida Jumal ei ole kunagi käskinud ja tahtnud ega plaaninud. Ja see, mida nad esindavad, kindlasti ei ole muhameedlus ka. Aga need põhipunktid, mõned 3-4 põhipunkti on paraku tõsi. Midagi ei ole teha, need klapivad. Ja need on need samad punktid, kus kirik on teinud kompromissi ja on öelnud, et ei, et halleluuja, me nagu armastame kõik. Meil ei ole mingeid norme, meil ei ole mingeid reegleid, meil ei ole mitte midagi. Me lihtsalt nagu sallime ja armastame igasuguste piirideta. Tulemus on see, et kui enam piire ei ole ja norme ei ole, siis ei ole asja ka. Ja sama asi on selle lääne kultuuriga. Kui see alus kaob alt ära, siis teate, mis on kõige jubedam selle juures? Tänased viimased paar põlvkonda ei tea sellest kultuuri alustest enam muhvigi. Nad ei tea enam sellest olemasolust, nad võib-olla on koolis õppinud, aga see on niisugune igav ja rumal jutt, millest keegi, seda ei ole vaja. Selle tunni võib rahulikult magada või kuskil iPhone'i näppida rahulikult või saad aru, internetis või kuskil Facebookis möllata. Mingisugune lääne kultuuri alusest, keda kotib mingid lääne kultuuri alused, palju näeme Facebooki parem. Aga teate, mis tulemus on? Tulemus on see, et ühiskonnas on ideoloogiad, mis on sõna otseses mõttes darwinistlikud, tugevam jääb ellu. Halastust enam ei ole, hoolimist ei ole. Vana oled haige, sure ära. Oled 50 ja tahad tööd saada. Loll oled või? Mine vanade kodusse, mine, saad aru, nii ongi. Aga see on sotsiaaldarwinism. See ei ole enam kristlus. See halastus, hoolitsemine oma vanemate eest. Mitte see, et nagu Spartas oli, et enam ei jaksanud tööd teha ja sinust kasu midagi ei olnud, siis viidi vanamees sinna kalju ääre peale ja anti jalaga takka. Öeldi, head aega ei saa. Kunagi kohtume. Nii oligi. Oli väike sünniveaga laps, viidi ka, visati kaljult alla. Ei olnud terve, siis visati minema. See on niisugune kena selektsioon. Kummalisel kombel on maailma kõige geniaalsem füüsik on täielik värdjas. Täna. Stephen Hawking, olete näinud teda? Haigus on tema, ta on täiesti, värdjas on ainuke sõna, mida saab kasutada selle kohta. Milleks sa haigus teda muutnud on? Geniaalne inimene. Ta kõneleb täna kõnesüntesaatori kaudu. Sparta vennad oleksid ta lihtsalt üle kalju alla visanud. Mõttetu vend, pole tast enam midagi kasu, ei jaksa isegi puit tuua. Ei saa isegi kempsus käidud ise. Mis tast enam kasu? Jalaga takka ja kaljult alla. Selgub, et ei ole päris tark ära tappa kõiki, kes ei ole täpselt sellised nagu noored ja tugevad ja ilusad ja võib juhtuda, et viskad oma kõige paremad ajut, lased klosetist alla ja siis pärast imestad, et kuidas meil enam ajusid ei ole, kuidas keegi ei oska meile seletada, kuidas see või see töötab, aga sellepärast, et võib-olla kõige paremad inimesed saadeti valel ajal ja valel viisil ühiskonnast ära. Palju Vene kommunistid tegid selle sama asja. Neile söödeti ette väga kavalalt konstrueeritud ideoloogia, mis ütles, et töölisel on õigus sellele, mida ta valmistab. Tegelikult ju ei ole. Mõtle ise hästi järele. Räägime sellest 3 minutit. Nemad ütlevad, kui tööline läheb vabrikusse tööle ja toodab mingi toote seal, siis tal on õigus osale sellest tootest. Tal on õigus sellele tootele. Aga toode ei ole tema idee. Materjal ei ole tema materjal. Masin ei ole tema masin. Tehnoloogia, mida seal kasutatakse, ei ole tema tehnoloogia. Kogu see värk, logistika, kõik. Ja see, mis edasi saab, kes teda kuni müügini välja, ei ole ka tema oma. Ta on üks pisikene osa tervest protsessist. Ja ta tahab
olla kõige peremees, lihtsalt sellepärast, et tema näeb seal vahel oli. See ei ole õige, see on ebaõiglane. Ja see on ahnusele rajatud ideoloogia, mis ütleb, et mul on õigus millelegi, millel sul tegelikult ei ole õigus. Ja see rikub vaimseid seadusi ja see mees, kes selle ideoloogia kokku pani, oli rabipoeg ja ta teadis hästi, et see on otse vastu kõiki Jumala seadusi, mis on Piiblis kirjas, muuse, kaasa arvatud siin. Et see rikub kõiki reegleid. Sul ei ole õigust sellele asjale, mis ei ole sinu oma. Midagi ei ole teha. Sul on õigus oma palgale, jaa, aga see palk peaks olema õiglane, aga mitte rohkem. Aga see selleks tulemus oli see, et koostati revolutsioon, pandi paika revolutsiooniline programm ja mis tehti? Tapeti ära ja sunniti maalt riigist põgenema kõik intelligentsed inimesed. Mida Lenin alustas, seda Stalin jätkas. Ma ei tea, kas te mäletate, aga olete lugenud, et võõrkeele oskamine oli surmanuhtlust vääriv kuritegu. Do you speak English? Oh, yes. Eks ole, tore. Ja siis jäid järele inimesed, taluperemehed võeti ju kinni, tehti kulakuteks, lasti maha, saadeti Siberisse kuhugi orjatööle, kuhu nad surid. Need olid need mehed, kes teadsid, kuidas majandust korraldada, kuidas talu juhtida ja kõike muud. Järgi jäid mehed, kes ei osanud midagi juhtida. Ja kellel ei ole, ütleme, plakatitelt oli näha, rusikas on sama suur kui pea. See on tore ju, et rusikas on tore, aga pea suurusus tegelikult sõltub see asi. Ja siis on see, et ime küll, kuidas see sai juhtuda, aga nälg tuli, täitsa näljahäda tuli. No aga loomulikult, kui sa viid majandusinimesed ära, kes üldse millestki midagi jagavad, see ei saagi teisiti lõppeda kui näljaga. See ei olegi võimalik. See on ainus võimalik tulemus. Kui ei ole peremeest, ei ole süsteemi, ei ole korda, ei ole ettevaatamist, on ainult tänane päev ja homme tulgu või veeuputus. Mis siis saab tulla? Tulebki veeuputus, tulebki häda, ei saagi teistmoodi olla. Et selles mõttes need samad põhimõtted on hävitanud terveid põlvkondi, nende põhimõtete mitte tundmine ja tänane põlvkond ei saa enam aru, et lääne kultuur püsib Jumala paika pandud tõdede peal. On rajatud sõna otseses mõttes nendele tõdele. Täna on visatud Jumal välja ja visatud välja ka Jumala põhitõed. Ja nüüd ei ole ime enam, et ühiskond muutub džungliks, kus tugevam ja pellu, kus õelam, kiirem ja ahnem on kõige peremees. Ja siis me imestame, et huvitav, kuidas siin enam nii tore elada ei ole. Aga ei saagi enam tore elada olla, sellepärast et vundament on alt läinud. Enam ei ole põhjust, miks peaks loobuma kellegi ära tapmisest omakasu kulul nimel. Miks peaks mitte altkäemaksu võtma? Aga miks peaks hoolima sellest, et võib-olla sa oled valitud teenima riiki ja rahvast, aga tegeled ainult oma taskute täitmisega. Ja sul on täielikult savi kõigist, mis edasi saab ja mis ümberringi toimub. Aga miks peaks muretsema? Öeldakse, no jah, aga inimlik rikutus on paratamatu, no jah, aga kõik ju teevad nii ja ongi nii. Kas te näete sellisel ühiskonnal tulevikku? Mina ei näe absoluutselt. Vähimalgi määral. Kui ei ole enam mitte midagi, mis oleks püha, ei ole mitte midagi peale himude, mida kilbile tõstetakse. Minu nauding kohe praegu, siis sellel asjal tulevikku ei ole. See on täiesti lootusetu. Vähimatki mõtet ei ole sellel asjal. Niimoodi ei jää alles ükski riik ega ükski rahvas. Oleks see siis uudis, siis see võiks veel tore olla, aga see ei ole uudis. Kui hiinlased kirjutasid sõjakunsti õpikusse juba mitu tuhat aastat tagasi, et kui sa tahad ühiskonda hävitada või mõnda riiki alistada, siis esimese asjana hävita selle ühiskonna sisemine moraal. Aja põlvkonnad omavahel tülli, kisu maha väärtused, hävita rahva ja juhtide vahel usaldus ja nii edasi. Killustas rahvas ja nii edasi. Selge. Sellepärast võib öelda täiesti lihtsalt, et need protsessid, mis täna käigus on väga sügavad. Ja see tähendab, et kui lääne ühiskond ei pöördu ja ei pöördu tagasi oma allikate juurde, siis tema lõpp ongi käes. Ja kui muidu ei ole käes, siis tulevad need, kes õpetavad väga julmal viisil, et on olemas väärtused. Ja huvitaval kombel isegi sõjas on niimoodi, et need, kes on nõus surema oma väärtuste eest ja kes on motiveeritud, kellel on motivatsioon, parema motivatsiooniga sõjavägi võidab üldiselt. Ja tehnoloogia on küll väga oluline, aga isegi tehnoloogia ei otsusta alati kõike. Otsustab palju, aga mitte kõike. Nii et küsimus on, nemad tegelevad evangeeliumi kuulutamisega. Need ütlevad, et Jumal on olemas.
Ma ei tea, kas te teate, aga näiteks Ameerika Ühendriikides suurlinnades slummides käib massiline muhameedlik evangelisatsioon. Ja mida nad ütlevad? Nad ütlevad nendele samadele džiipidega ringi kimavatele narkomüüjatele, gängsteritele või jõuguliikmetele, ütlevad, et tead, mees, Jumal on olemas. Ärka üles. Sa oled surmateel, sa oled hukkumas. Jumal on olemas ja sa ükskord seisad surres tema ees. Mis sa vend siis teed? Ja kas sa tead, see on vaimne igavene tõde. Ta tõesti on olemas. Ja inimene sügaval oma vaimus tunneb selle tõe ära. Ja see sõnum jõuab talle kohale. Ja siis nad ütlevad, et hei, mis ma pean tegema? Okei, tule mošeesse, tule alistu Jumalale. Mõned aastad tagasi korraldasid need samad muhameedlased Washingtoni 1 miljoni mehe marsi. 1 miljon muhameedlast marssis pealinna Ameerika Ühendriikides. Kui te huvitab, minge guugeldage kodus, kõik see on seal olemas. See on päris kõva sõna, ma peaks ütlema. Mitte eriti ammu oli Helsingis ka, mitte nüüd 1 miljoni inimese marss, aga ütleme, kõva natuke alla 10 000 võis need küll olla. Nad kandsid musti lippe ja rohelisi lippe ja karjusid Allahu Akbar ja andsid ühiskonnale väga selgesti teada, et me oleme nüüd siin. Me oleme kohal, me oleme tulnud. Me oleme tulnud. Mina arvan, et Jeesusel on teistsugune vastus. Aga ma arvan, et Jeesust ei saa näha, kui ei ole kompromissitu selles asjas. Ja ma arvan, et ei saa kuidagi Jumalale ligi pääseda, kui visata Jumal välja ja tema normid välja, siis öelda, et okei, et Jumal, ma viskan küll piibli minema ja kõik selle, mis sa ütlesid, viskan ka minema, aga tahaks ikkagi nagu kuidagi asja ajada sinuga. No ei saa. Ta selleks ongi andnud, ta on öelnud siin, kuidas temaga saab asju ajada. Mismoodi peaks temaga asju ajama? Kes peaks tema, mida peaks tegema? See, kes tahab temaga asju ajada. Mida ta üldse millestki arvab, see ongi siin kirjas. Ja see on suhteliselt universaalne, selles mõttes, et see on väga, väga selgesti väljendatud. Samu elemente on üle maailma leida igal pool. Vot, sellised lood. Me oleme täna rääkinud nüüd Jutiga nendest asjadest. Sa ei saa mind enne näha, kui tuleb aeg, mil te ütlete, õnnistada olgu, kes tuleb issanda nimel. Peaasi, et Jumal läkitaks teda. Peaasi, et tal oleks kaasas see, mida Jumal on tahtnud meile anda. Peaasi, et me kuidagigi tema kaudu pääseksime Jumalale ligi. Ja kui me sellise asendiga oleme ja me oleme valmis, et meile peab jutlust kas 5-aastane laps või kui seda ei ole, siis kas või eesel, nagu ühele prohvetile pidas jutlusu eesel. Tähendab ükskõik. Mul ükskõik kuidas, aga peaasi, et Jumal tule. Ma tean, et üks Tallinna pastoritest, Rein Uuemees, tema põhiline palvel on seesama, Jumal, tule. Peaasi, et sa tuled. Tule, peaasi, et sa tuled. Mul ükskõik kuidas. Tule kas niipidi või tule teistpidi. Tule ülevalt alla pealt üles või tule noorte kaudu või tule vanade kaudu või tule sellise muusikaga, nagu mulle meeldib või sellise muusikaga, nagu mulle üldse ei meeldi. Tule kuidas tahad, peaasi, et tuled, aga ainult tule. Mooses sai sellest väga hästi aru, ta ütles, et Jumal, võta meid enda omaks ja tule meiega siit kaasa. Ja kui sa seda ei tee, siis ära vii meid siit üldse kuskil ära, siis ei ole üldse mitte millegi mõtet. Mooses sai sellest hästi aru. Ja sellepärast on ka Jeesusele seesama sõna oma jüngritele, oma rahvale. Paljud piibliuurijad arvavad, et Iisrael riigi ja rahvana satub sellisesse kitsikusse, et nad ühel päeval kollektiivselt karjuvad Jumala poole ja ütlevad, et Jumal, ükskõik mida, ükskõik kes, kas või Jeesus, kas või kristlaste Jeesus, mis iganes, peaasi aita meid, mida iganes. Kui seal on keegi, kes meist hoolib, palun aidake meid. See on seesama. Õnnistatud olgu, kes iganes tuleb, issanda nimel. Kas mulle meeldib või ei meeldi. See on nii naljakas. Inimesed ootavad vägevat meest, aga Jumal võib saata poisikese või lapse või naise. Õudne. Fui, mingi naise, mina küll ei kuula mingit naist. Ja nii edasi, eks ole. Jah, aga sa ei kirjuta talle nina ette, mida tema teeb.
kui sa oled nõus sööma mida iganes, siis kust iganes, peaasi, et see klapib sellega, mis siin kirjas on. Ja kui see on Jumala lägitatud, siis klapib. Siis on asi korras. Siis on tulevik. Niimoodi. Amen. Ma loodan, et me oleme natukene mõtteainet saanud täna ja võib-olla mõtiskeleda nende teemade üle. Need on tõsised lood. Natuke rõõmu ka. Ühes pühapäevakoolis oli üks väikene tund ja lapsed pidid joonistama seal erinevaid asju. Kes joonistas ingleid ja kes joonistas Jeesust ja üks väike tüdruk väga hoolega seal vihkis joonistada ja õpetaja küsib, et kuule Saara, mida sina joonistad siis nüüd? Aga mina joonistan Jumalat. No, aga kuule Saara, kuidas sa saad teda joonistada? Keegi ei ole teda ju näinud, keegi ei tea, kui ta välja näeb. Kohe saavad teada, ütles Saara. Pole viga. Selle küsimuse lahendame kohe ära. Kohe saavad teada. Sellised toredad lood on. Ja. Amen. Vastus tänapäeval veel. Jeesus, ta on töödel, Jeesus ainus tee. Jeesus, ta on vastus tänapäeval veel. Jeesus, ta on töödel, Jeesus ainus tee. Jeesus, ta on vastus tänapäeval veel. Jeesus, ta on töödel, Jeesus ainus tee. Jeesus, ta on vastus tänapäeval veel. Jeesus, ta on töödel, Jeesus ainus tee. Kui su tee on sulle pime, valgust sa ei näe, lootusetu tundub sulle homne päev. Tea, et leidub keegi, kes sul valgust toob, see on päästja Jeesus, kes kõik uueks loob. Jeesus, ta on vastus tänapäeval veel. Jeesus, ta on töödel, Jeesus ainus tee. Jeesus, ta on vastus tänapäeval veel. Jeesus, ta on töödel, Jeesus ainus tee. Tahad tunda teda, kes on puhas rõõm. Võta vastu Jeesus, kes on elutee. Kui sa usud Jeesust, vaatad ülesse, siis võid olla kindel, oled õigel teel. Jeesus, ta on töödel, Jeesus ainus tee.
amen. Issand, me õnnistame seda sõna, õnnistame seda aega üheskoos ja õnnistame seda ohvrit, mille me oleme sinu heldusest ja armust kokku pannud. Jumal, kõik meil, mis meil on sinu käest pärit. Ja Jumal, ka me ise oleme sinu käest pärit. Jumal, nii et me oleme naha ja karvadega sinu omad. Ja Jumal, tõepoolest me igatseme, et me võiksime omada oma olemist sinu sees. Me ei taha kellegi teise sees ennast leida. Sellepärast, Jumal, õnnista oma rahvast. Õnnista ka meie rahvast, õnnista meie maad. Õnnista, Jumal, meie kodumaad, Jumal. Me palume, issand, et tõde ja kurjus võiksid lahkuda siit. See vale tõde, ebatõde, vaid sinu tõde, Jumal. Tõeline õigsus võiks üles tõusta siin maal. Halastuse ja armastuse ja selguse ja siirusega. Jeesus, me palume, et see maa võiks saada õnnistatud sinu ligiolu poolt. Ja et vale saaks tõelise hoobi. Jumal, et vale alused kistaks maha sellel maal. Jeesus, sinu nimel. Amen. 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 Võtame istet ja Norman tuleb ja räägib meile, mis temaga juhtus. Nagu võib-olla mõned teist on märganud, et ma olen mõnda aega eemal olnud. Ja selleks põhjuseks on see, et olin natukene maailmas, aga mitte seda selles mõistes võib-olla, mida kristlased mõistavad, vaid sõna otseses mõttes. Käisin natukene maailma avastamas aasta otsa kokku vist 8 erinevat riiki külastasin. Alustasin Rootsist konkreetselt, siis edasi liikusin Taisse, seal olin mõned päevad, ja siis läksin Austraaliasse, lootes seal siis tööd leida ja natukene raha teenida, et siis võib-olla hiljem edasi reisida. Kokku Austraalias olin 7 kuud ja peale seda 2,5 kuud reisisin mööda Aasiat ja siis kõige lõpuks avastasin ennast veel Norrast, Põhja-Norrast, Nordkapist, mis on totaalne vastand Austraaliale, nagu te teate. See on Euroopa kõige põhjapoolsem punkt. Aga see kontrast mõjus mulle, ma arvan, hästi vahelduseks. Aga ma ei tahaks niivõrd keskenduda sellele reisile, sest esiteks meil ei ole aega nii palju, reisimuljeid oleks kindlasti palju jagada, aga ma arvan, et võib-olla see koht ka siin kogudus ei ole kõige õigem, rääkimaks lihtsalt toredaid muljeid. Ma usun, et selleks on teine koht, aga ma tahaksin keskenduda eelkõige võib-olla sellele põhjusele, miks ma üldse läksin. Ja võib-olla teine asi, millele ma tahaks ka rõhku panna, on see, mida see tegi siis lõpuks minuga. Miks ma üldse läksin sinna? Miks ma võtsin sellise asja ette? Kui paljud inimesed praegu Eestist lähevad välismaale, nagu te teate, see on hästi populaarne. Julgemad ja nooremad inimesed võib-olla siis lähevadki Austraaliasse, nagu mina seda tegin. Ja võib-olla mitte nii julged ja veidi vanemad inimesed lähevad Soome. Et see on muidugi loomulikult ka teistesse maadesse, aga need 2 sihtpunkti võib-olla on kõige populaarsemad eestlaste hulgas. Aga ma ei pea seda ka õigeks, kunagi ma avandusin, et mina ei lähe mitte kunagi Austraaliasse, et see on viimane koht, kuhu minna, et kõik lähevad võib-olla sellepärast, et mul oli teatav skepsis selles osas. Aga ometigi ma leidsin ennast sealt. Sest ma usun, et kui mina olen siia Eestimaale sündinud ja eesti keelt kõnelen, siis on mul mingi asi siin ajada, et mingi põhjus on selles reaalselt, miks ma siin olen. Jumal on mind pannud siia ja seetõttu ma ei pea õigeks, et minna välismaale siis nii-öelda marjamaad otsima, paremat palka, mida iganes, miks keegi läheb. Aga siiski ma mõtlen, et vahel on hea ära käia, aga selleks, et tulla tagasi. Ma usun, et kui sa oled ära käinud, siis see tõmbab kuidagi sinu maailmapildi või asjadest arusaamise lahti ja sa oled siin Eestis kasulikum. See kasu tegelikult, mida sa sellise reisi pealt saad, ma usun, avaldub tagantjärgi, siis kui sa oled juba siin. See teeb sinuga midagi, kas sa tahad või ei taha. Ma arvan, et võib-olla see, mida ta teeb, on ka meie otsustada suurel määral, et kuidas ta meid muudab. Teine põhjus, miks minnakse välismaale,
eriti kristlaste hulgas, ainult kristlaste hulgas, võib öelda, võib-olla on see, et minnakse maailma parandama, minnakse evangeeliumit kuulutama, suuri asju tegema, maailma päästma, nii öelda. Aga tihti võib-olla kristlased jätavad ühe asja kahe silma vahele selle juures, et kui Jumal on neid välja saatnud, siis võib-olla teiseks põhjuseks, miks ta seda teeb, on see, et maailm muudaks neid, et maailm muudaks meid. Kui sa lähed sellest oma väikesest nii-öelda maailmast, suurde laia maailma, siis sinust tõusevad esile võib-olla mingid probleemid, mingid asjad, mida sa ennem pole teadnudki. Isegi kui sa oled teadnud, siis ei ole olnud mingit põhjust, miks seda käsile võtta või miks seda muuta. Aga kui sa lähed nii-öelda paadist välja ja satud surveolukordadesse, siis sa oled sunnitud silmitsi seisma nendele asjadele. Ja sa pead muutuma. Sa oled sundolukorda sisuliselt pandud. Ja ma usun, et tihti on selleks põhjuseks, mis Jumal meid välja saadab, just see, et meie muutuksime. Küsimus, mida maailm meiega teeb, mitte niivõrd, kui palju meie maailmas saame teha. Ma ei taha siin mingisugusele egoismile õhutada. See ei ole üldse minu mõtteviis, et me peaksime ainult enda nabale keskenduma kuidagi ja mitte siis kuulutama evangeeliumi, nii nagu sõna ütleb, sest sõna ütleb, et minge kõike maailma ja tehke seda. Ja Jeesus tuli siia selleks, et teisi teenida tegelikult. Aga ma arvan, et probleem on võib-olla selles pigem, et Jumal tahab meid kasutada, aga ta ei saa meid enne kasutada, kui me ei ole kasutatavad. Et sellepärast ta vormib meid tihti just läbi selliste asjad, et ta viib meid välja meie turvakeskkonnast, meie nii-öelda safety zone'ist või kuidas iganes me seda ka ei nimetakse. Et see oli, ma arvan, põhjus, miks ta saatis mind. Ma 3 aastat tagasi tegelikult käisin Aafrikas. See oli minu esimene reis üldse Eestist välja, ma võin öelda. Kui ma praegu räägin siin, et ma olen siin ja seal käinud, päris mitmeid riike külastanud, pool maailma läbi käinud, siis tegelikult ma ei ole selline reisimees, võib öelda. See Etioopia reis konkreetselt Etioopias, ma käisin vabatahtlikuna, ligi 3 kuud olin seal ja see oli nii-öelda kõige algus. Ja ma olin nii uhke, ma mäletan, rääkisin kõigile, et Etioopias Aafrika vabatahtlik ja mul oli uhke öelda seda. Aga kui inimesed küsisid mu käest, mis sa seal siis ära tegid nagu reaalselt, siis ei olnudki nagu vastust väga anda. Ma konkreetselt läksin lastele koolimäe ehitama, see oli üks projekt, seal Eesti MTÜ poolt korraldatud, aga tänu kohalikule bürokraatiale see asi viibis ja viibis, nii et ehituseni jõudnudki. Tänu sellele ma ei saanudki väga seda, küll vanas koolimajas sai üht koma teist tehtud, sai seda parandatud, remonditud, aga tänu sellele ma sain, et seal ei olnud siis seda vabatahtlikku tööd nii palju, päris palju ringi käia. Ja sealt tagasi tulles ma võin öelda seda, ma võin öelda, et ma ei teinud väga palju nendele inimestele võib-olla tol korral veel ära seal, aga see reis midagi tegi minuga kahtlemata. Ja ma arvan, et väga paljud kristlased jätavad just selle 2 silma vahele. Selle asja. Me pühendume niivõrd palju teenimisele, mis on iseenesest hea ja tegelik eesmärk ongi ju Jumalal see, et me teeniksime teisi. Aga me kaome ise kuidagi moodi sinna vahele ära. Et Jumal tahab ka selle kõige käigus meid vormida. See on, ma arvan, oluline. Ja kui ma nüüd räägiksin natukene veel ka sellest, kes ma siis enne olin, et kuidas moodi ta siis mind vorminud on, mida ta teinud on siis reaalselt minu elus, et te saaksite pihta üldse, kellega tegemist on. Võib-olla ma ühe korra olen siin ees seisnud ka enne ja rääkinud oma loo. Mõned inimesed võib-olla teavad, mind enamuses vist ei tea, aga ma olen 7 aastat kristlane olnud. 7 aastat tagasi ma tulin päästmisele. Minu eelnev elu oli päris, ütleme nii, et nagu paljudel võib olla, seal
seal oli palju sellist, mida ei oleks pidanud olema. Ma usun, et enamikus teist, kes te siin praegu istute, olete mingil põhjusel siia tulnud. Ma usun, et enamikus ei ole see vabatahtlikult tulnud, sellepärast, et niivõrd palju Jumalat keegi tahaks. Sest esimeses järgus me otsime tihti Jumala käest midagi, aga me ei taha Jumalat. Ja on mingi probleem, mingi asi olnud, mis meid on tõuganud siia, mis meid on tõuganud Jumala juurde temalt abi otsima. Ja nii oli ka minul. Konkreetselt ma vaevasin depressiooni käes. See sai alguse mu teismelises eas, ma olin 4-15 kuskil. Ma põhjustest praegu ei hakkaks rääkima, siin jällegi ei ole aega piisavalt selleks ja see ei ole oluline ka praeguses kontekstis. Aga ma tahan väikse ülevaate anda, mis seisus ma olin. Ja siis jõuan lõpuks tahaks nagu kõik selle kokku tõmmata üheks tervikuks. Olid erinevad põhjused, miks ma langesin sügavasse depressiooni. See paistab olema eriti koguduses praegu väga populaarne haigus. See on tõsine epideemia, mis koguduses praegu toimub. Ja mina vaevlesin ka selle käes. Ja ühte kokku 8 aastat. Kui see sai teismelise eas alguse, siis loomulikult koolis mul läksid õppimise tulemused alla. Kui enne olid 4-5, siis peale seda kuidagi moodi suutsin ennast üldse kooli kohale vedada. Ja loomulikult kõik see tekitas sellise olukorra, kus õpetajad kaotasid lootuse minusse. Mu ema hakkas minusse teistmoodi suhtuma kõik inimesed, kes mind tundsid. Nad nagu kaotasid lootuse minusse, ütlesid, et kui sa nii jätkad, kui sa ei õpi koolis korralikult ja nii edasi, siis sul ei ole mingit tulevikku, sul ei ole mingit saatust ja nii edasi. Ja mina mõtlesin endamisi, et kui nad vaid teaksid, et millest ma läbi olen minemas, millised probleemid mul on. Ja alguses ma süüdistasin seda haigust, seda depressiooni kõigis oma hädades, et sellepärast ma ei saa õppida, sellepärast ma ei saa teha seda, teist ja kolmandat, kui seda ei oleks. Kui neid probleeme minu elus ei oleks, küll ma siis paneks ja küll ma siis oleks. Aga ma mäletan seda selgelt, et mingisuguses punktis juhtus selline asi, et see depressioon kui selline, see enam ei olnud minu probleemiks, aga see sai minu identiteediks. Ma hakkasin arvama mingist hetkest, et ma olengi selline. Mitte, et ma ei suuda ühte või teist või kolmandat teha sellepärast, et mul on depressioon, aga sellepärast, et ma olen sündinudki selline. See sai minu omaks. Ma võtsin justkui usu kaudu selle vastu ja see sai reaalsuseks, tegelikkuseks minu elus. Ja ma hakkasin uskuma kõiki neid asju, mis oli keegi inimene võib-olla mulle halvasti öelnud, mida minu enda mõtted rääkisid mul siin 2 kõrva vahel. Ja nii edasi, see võttis kuju ja lõpuks ta aheldas mind täielikult. Ma olin justkui pandud ühte vanglasse. Ma tulin koolist ära 10. klassis. Ma jäin koju niimoodi, et ma 3 aastat põhimõtteliselt ei käinud kellegiga läbi. Ma olin enam olnud toas. Niisugune elav surnu võiks vist öelda sellise inimese kohta. Ja ma hakkasin mõtlema, et ma olen kõnevõime kaotanud, et ma ei suuda rääkida, ma ei suuda suhelda. See oli üks põhjustest ka, miks ma siis välja ei läinud enam. Mul oli inimeste kartus, ma ei suutnud isegi poodi minna midagi ostma, sellepärast, et võib-olla osutub olevat, et ma pean kassapidajaga seal mõne sõna juttu rääkima või mis iganes. Üldse, inimestega kontakti ma ei suutnud luua. Ja see sai nii reaalseks minu jaoks. Ma olengi selline tehtud ja et maha kanda siukene, et ainult koormaks teistele. Et ise endale koormaks ja teistele siukene tüüpiline depressiivse inimese mõtteviis. Ja see süvenes, kuni sinna maani, et ma tegin 2 enesetapukatset. Ei olnud võimalik endisel viisil edasi lihtsalt minna, aga mingi armu läbi ma ikkagi jäin püsima, ma ei suutnud lõplikult endale otsa peale teha ja Jumal hakkas juba siis tegelikult mind ülespoole kiskuma.
Ühel hetkel ma leidsin spordi enda jaoks, ma hakkasin spordiga tugevalt tegelema ja see muutis tegelikult palju juba minu elus, kuigi depressioon sellisel viisil ei kadunud. Ma otsisin ka arstidelt abi, aga sealt oodatud abi ka ei tulnud. Sest arstid, mida nad teevad, ma ei räägi arstide vastu siin, aga mul on piisavalt kogemusi arstidega, psühholoogide ja psühhiaatritega ja ka igasuguste erinevate ravimitega, ma võin öelda. Ma tean, mida ma räägin selles osas. Arst, ta võib parandada vana, aga ta ei loo uut. Ja see on ääretult oluline teada. Arst, ta võib sind aidata kuidagi olla, kuidagi eksisteerida, kuidagi viisi, aga ta ei tee uut. See on väga oluline. Ja samamoodi oli minuga. Nad aitasid mind mõne võrra kuidagi moodi siis oma eluga edasi minna, aga reaalset lahendust, reaalset murrangut, mida ma tegelikult vajasin, ei tulnud minu elus. Aga tänu Jumalale mu õde oli kristlane ja ta ei surunud mulle usku kunagi peale. Me rääkisime küll vahel, ma vaidlesin talle kogu aeg loomulikult vastu, üritasin teda veenda vastupidises, aga tema ei endale kindlaks ikka ja lõpuks oli ka tema siis, kes mind Jumala juurde sai juhtima. Ta viis mind mõnede inimestega kokku, kes rääkisid mulle Jumalast ja ma mäletan, et need inimesed, kellega ma rääkisin, 2 inimest konkreetselt, Oleviste kogudust olid nemad, üks oli Oolus Staling ja üks naisterahvas veel. Ja ma mäletan seda mõtet või reaktsiooni, kui ma nendega kohtusin, et nad on täitsa inimese moodi inimesed, mis sest, et kristlased, aga täiesti normaalsed inimesed ja see tegelikult pani mind edasi otsima. Ja lõpuks ma saingi päästetud, Jumal lihtsalt võttis palveid kuulda ja ma sündisin uuesti. Ja see depressioon, see sai murtud. Ma sain tegelikult vabastatud sellel hetkel sellest depressioonist, kui Jumala vaim tuli lihtsalt ja puudutas mind. See juhtus siis 7 aastat tagasi konkreetselt, aga loomulikult alguses mul tuli elutahe tagasi, väga paljud probleemid hakkasid lahenema, igasugused SMS-laenud, finantsilised probleemid olid mul ja see kuhi oli päris suur kogunenud, mida siis oli vaja lahendada. Asjad hakkasid paika minema, tasapisi, mitte ühe korraga, mitte ühe pauguga, aga tasapisi asjad hakkasid üles mäge minema. Ja mul tuli lootus tagasi, et võib-olla elul on veel midagi pakkuda. Aga samas mitmed probleemid ikkagi jäid. Depressioon kui selline oli kadunud, aga mingisugused, kuidas me nimetame, kõrvalnähud või mingid hirmud, mingid kompleksid, mingid sellised asjad jäid endiselt. Ja siis ma lihtsalt võtsin sõna, lugesin sõna, mida sõna ütleb. Sõna ütleb, et tunnistage oma patud üksteisele ja siis palvetage nende eest, siis on Jumal ustav ja õige, nii et ta puhastab teid kõigist patuste ülekohtust. Ja sellele sõnale toetudes ma lihtsalt hakkasingi seda tegema. Ma läksin mõne inimese juurde, kellele ma rääkisin siis oma loo, et mul on ikka näe selline asi ja ma tahan vabaks saada, ma tahan täiesti vabaks saada, sest mina usun Jumalasse, kes vabastab lõpuni, mitte ainult ongi nii nagu arstid teevad, et lubavad sul veidikene olla ja elada, aga täisvabadust tegelikult ei ole sinu elus, aga mina usun, et Jumal tahab meid täielikult vabastada lõpuni. Ja seda vabadust ma hakkasingi otsima sellisel viisil, aga hoolimata sellest mitte midagi ei muutunud. Ikka need samad hirmud, need samad probleemid, mis mu elus olid, jäid. Ja ma ei saanud aru, et mida ma valesti siis teen. Ma rääkisin kõik selle loo ära, et kuidas mul ikka on olnud, kui hirmus, kui õudne kõik see on olnud ja et kuidas siis saada kõigest sellest võitu ikkagi. Kuidas saada see päris vabadus Jumalast kätte, millest me siis loeme sõnast, millest me kuuleme inimeste käest, kes on vabastatud saanud. Ja siis Jumal ükskord avas minu sees selle või tõstis ühe teadmise üles või ühe arusaamise üles, et miks ma üldse olen käinud
eestpalvel, miks ma olen rääkinud oma lugu nendele inimestele. Jah, muidugi ma tahtsin vabaks saada, aga seal taga oli üks vale motiiv tegelikult. See tegu oli õige. See, et ma läksin ja otsisin sellisel viisil abi, sest see on kristlik, see on piibellik täielikult, aga seal taga oli üks vale motiiv, mis hoidis mind just, kus pettis ära mind, millega mind peteti, millega mind lollitati justkui. Kaks asja. Üks oli see, et ma otsisin mingisugust haletsust sealt. Ma üritasin inimesi tegelikult veenda, kui hirmus ja kui õudne on ikka minu lugu olnud, kui võimatu sellest välja on tulla. Ja see oli niisugune triki, niisugune petekas tegelikult. Ma ketrasin seda ühte ja sama lugu tegelikult, seda kurba lugu nii-öelda. Ja sellega tegelikult ma korjasin need vanad asjad, selle vana loomuse uuesti üles, mis oli juba risti alla pandud, mille eest juba Jeesus oli surnud, hinna maksnud. Ja ma läksin ja ma võtsin uuesti oma identiteediks tagasi selle tegelikult. Ja? Selle vana identiteedi, selle vana Normani ma võtsin tagasi. Ikka midagi ei ole muutunud, kõik on sama. Ju, samad asjad, samad faktid on. Ja? Ja see on tegelikult üks täielik vale. Jeesuse eesmärk tegelikult on, et me oleme uueks loodud, me oleme uuesti sündinud ja me jätkaksime selle risti alla selle vana loomuse. Ta tahab, et me tõusaksime püsti ja läheksime edasi, et me parandaksime meelt. Mis asi on meeleparandus? Meeleparandus on ühelt küljelt jah see, et me jätame oma lihateod. Kõik, mida me teame, olevat vale, me jätame risti alla, aga teiselt on see üks mõtteviisi uuendus, üks mõtteviisi parandus. Et me parandame oma mõtteviisi iseendast, et meie minapilt läheb paika, kes me oleme Jeesuses. Mitte see, kes me kunagi olime, vaid see uus loodu, et me paneme oma silmad sellele, kes me oleme nüüd Kristuses ja me ei käi kogu aeg ja ei korjaks seda üles lihtsalt. Jah, seda vana loomust. See on ääretult oluline asi, ma arvan, aru saamaks, sest praegu paljud kristlased teevad selle sama vea, ma arvan, sest ja mina olen teinud ja ma teen ikka, teinekord ma panen ikka sellesse samasse ämbrisse, aga see on üks konks, mida tahetakse sulle sisse sööta lihtsalt. Aga sõna ütleb, te tunnetate tõe ja tõde teed teid vabaks. Ja püha vaim ilmutab meile asju tegelikult. Püha vaim ilmutab meile asju, mis on tõde ja kuidas moodi me peame käituma. Kui ma rääkisin, et ma tundsin ennast nagu vangis olevat, kui ma olin depressioonis ja need asjad mind valdasid, siis see ongi üks vangla, sest Paulus räägib oma kirjades kindlustustes, mis on mõtetes, mis vangistavad tegelikult meid. Aga Jeesuses, kui me oleme uus loodud, kongi uks on lahti tehtud. Ja kõik uksed on lahti ja ta ütleb, tõuse üles ja mine välja, uksed on lahti. Aga meil on üks vana mõtteviis, mis tahab saada parandamist, mis tahab saama uuendamist, mis ütleb meile, ei, sa ei saa minna, see pole võimalik. Kuidas moodi, sa oled selline. Ja sa tihti peale võib-olla me istume selle kongi pingi peal seal ja me ei tõuse püsti ja me ei hakka minema sellest uksest välja, sest me arvame, et see ei ole võimalik. See ei ole võimalik. Aga Jeesuses on uks lahti tehtud. Ja miks ma läksin nii-öelda maailma, ongi see põhjus, ma tahan tagasi jõuda nüüd sinna, kus ma alustasin tegelikult, et uksed on lahti tehtud, aga see ei ole automaatne. See, et me saaksime aru, et uks on lahti tehtud, saab meile selgeks sellest siis, kui me lähme ja astume sellest uksest läbi. Ja osutub olevat, et ongi võimalik. Saabki olla niimoodi. Ja see ei tule kiirelt kohale. Ma ei räägi siin, et kõik me peaksime kuhugi maailma minema, vaid meil on erinevad asjad, millega me võitleme tegelikult, erinevad võitlused ja Jumal kutsub meid silmitsi seisma nende asjadega. Minul oli konkreetselt siis, nagu ma ütlesin, suhtlemisraskused, mis iganes probleemid ja mina pidin nendega silmitsi seisma. Ja selle reisi peal osutuski olevat, et saab olla, uks ongi lahti, ma saangi astuda välja ja ei ole ühtegi takistust, ei ole ühtegi põhjust, miks ma peaksin kongis edasi istuma.
Et ma arvan, et see on praegu minu sõnum kogudusele ja ma arvan, et see on Jumala sõnum kogudusele. Et me tõuseksime ülesse ja hakkaksime välja minema. Sest ma usun, et me elame ajastus praegu, kus Jumal on oma kogudust üles tõstmas. Ta tahab valmistada oma kogudust, ta tahab parandada oma kogudust ja tahab maailma saata. Aga me peame saama selleks ise terveks, et minna maailma, et vabastada maailm nii-öelda või parandada maailm, me peame saama parandatud. Et lühidalt öeldes, ma arvan, et see on kõik, mis Jumal tahtis öelda praegu läbi minu. Ja ma mõtlen, et palvetaks sellest, jah. Sest inimlikult, jah, me võime rääkida, aga sellel ei pruugi palju kaalu olla, kui Jumal ei tule nendele sõnadele taha lihtsalt. Ja. Jeesus, ma tänan, et sa oma püha vaimu läbi oled praegu siin olnud. Et sa oled kõnetanud mind ja ma usun, et sa oled kõnetanud ka inimesi praegu. Et sa oled puudutanud südameid lihtsalt. Jeesus, ma palun, et sinu püha vaim saaks meile väga reaalseks, et igapäevaseks kaaslaseks, et üks osadus võiks meie ja sinu vahel tekkida. Et me võiksime kuulda sinu häält, et me võiksime mõista sinu püha vaimust seda, et me oleme tegelikult vabaks tehtud lõpuni sinu poolt. Et tõepoolest on nii, nagu sõna ütleb, et keda poeg vabastab, see on päriselt vaba. Jeesus, tänu ja kiitus, et sa avaldad selle tõe meile ja et me võime püsti tõusta ja minna sellest kongist välja, mitte enam seal istuda. Depressioon on murtud, kõik ahelad, hirmud on murtud, alaväärsuskompleksid, ükskõik mis see ka ei oleks, kuradi poolt seotud meie peale, see on murtud. Jeesuse Kristuse nimel ma lihtsalt kuulutan vabadust üle selle koguduse nende inimeste, kes siia kokku on tulnud täisvabadust, täisvõit nende inimeste eludesse. Jeesus, tänu ja kiitus lihtsalt sinu nimele. Anna, et me silmad võiksid olla sinu peal kogu aeg, iga päev, et me võiksime elada sinuga koos, igatseda sind. Tänu ja kiitus. Amen. Amen.